Chapa. Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunin jong gamdang dang thusoh ho toh eiho gamsunga idinmun ding dan ho neocha houlimna hin bol kit u hitin, tuni 2026, March, 4th March 2026 ahitan, tuni thilsoh ho jong chu mi tampi alungdong loi ahilouva ahile, ahechen lou loi tampi i um uvin. Hiche chungchang hi hilchetna hin bol in ti ahi jeh chun, hiche chungchang ho jong hin sei u hitin. Tuni thilsoh pen chu ihet diu ahin, US hon Iran te warship khat ana kapse e ti hi mu ahin, hiche tobang thilsoh ho hi galpi nina jouva hi warship kiti ho galpi lentah nina ahung um jouva patna hi warship kiti ho hi ana kisuse kha talou ahin, ahinla tu chunga US hon Iran te warship ahin kapse nu hi World War II jouva hi amasapen hiding ahi tia jong hi het ahin, hiche thilsoh chungchang ho hilchetna hin bol u hitin. Chule Kuki ten Milong le Meitei koma separate administration nathum diu ahi tia jong hi NSCN hon thusoh ahin bol uve ti ho jong mu ahi kit in, eiho hi separate administration a kona jong hi kipampet gam ahitan, hijeh chun inam sung idam theina diu le igam sung u ikihuhdoh theina diuva hi Kuki chaten panthah ilah kit u angaitai. Hiche ibol louva ahile chun igam inam gentheina ho hi igam sunga Juda Iskariot tampi i um tauvin. Hijeh chun Juda ho banga, ami asa johdoh a ahilouva ahile, ami asa sanga ama phatchomna ding jeng bou ve hi inam sunga tam lheh jeng ahitai ti pa hi ihet theina diuvin gasei u hitin, hichea hi gave leu hen. News jat chom chom a jong chu nana mu diu ahin, ahinla khat bou hi gasei leu hen, hichea kisei pen hi tuletu a hi US leader ho jeng jong hin achapang ho tilkhouna a hi hiche tobang thu ho hi asei uve ti ahin. Tuletu a US in Donald Trump US leader dinga ahin tundoh jong hi Pathen thilgon ahin, hijeh chun US a, Trump in vai ahin hop sungse a hi Iran ho nasatah a ahin dou diu, ihin dou chai uva Iran gal ahung kichai tengle, Pathen hi, van a leiya hung nungkum kit ding ahi ti ahi thuphon ho jong anei uve ti ahin, ihet diu ahin, tuletu a Christian chaten ikineppi khat u ahilouva ahile, Christian hina jal a ikinepnau chu ipi ham ti ahile, Pathen hoitah a hou ding, Pathen hi, hoitah a ihouva, ithi nung teng jongle lhan a kivui ding, lhan a ikivui nung sang jongle, itiham khat na Jesu Christa ahung nung hung kit tengle hin, lhan a kona itha, mithi ho tha hi thoudoh kitna van gam a che ding ahi ti ho hi Christian chate ikinepna khat u ahin, hiche tobanga chu tua hi US leader atamjo pi hin tuletu a asepai ho tilkhouna ahilouva ahile, asepai ho henga hi hiche tobang thumop ho jong hi anei uve ti hi mu ahin, aban le tunia thilsoh pa chu gasei leu hen, hiche hi Sri Lanka koma thilsoh ahi ti jong chu imu ahin. Ahile mi tampi chun Iran gamsung langa kidouna um ham akiti ahile, ipi bola Indian Ocean langpi a jong hi hiche tobanga US ho hin submarine mangcha a Iran ho warship hi ahin kapset jeng thei ham ti hi mi tampi lungdong ahin, chule hiche akapset nauva hi mi 30 le ti bou ho hi Sri Lankan Navy ho hin ana huhdoh uvin adang se hi athi e tia jong hi kisei ahin. Hiche chungchang ho ihetthem nadiuvin neocha gache sao jep leu hen. Tu masang jep a chu India lamkaina a hi gam dang dang ho kiloikhom a, hitia chu Indian, Visakhapatnam ihet diu ahin, Visakhapatnam langa khu gam dang dang ho toh hin Indian Navy ho hin exercise abol u hin, exercise ti chu sepai ho galkap ding dan ahilouva ahile, mi hiche tobanga pan ahin la ahile, iti hichea kona chu kapsetna ahilouva ahile, iti kidalse ding ham ti ho hi kijilna tui chunga hi Iran Navy ahin, chule Indian Navy ahin, gam dang dang ho jong hi tampi participate ahin bol uva. Hiche India gam, Indian Ocean na Visakhapatnam a hi training ana bol u ahin. Hiche training abol jouva hi Iran Navy ho hi kinungle dinga hi Indian Ocean Visakhapatnam a kona hi kile uva Sri Lanka gam noi langa hi agaho u ahin. Hitia chu amaho hi inlang che dinga India toh training abol jouva hi agam lang u Iran gamsung lang jon dinga hi ahung nauva US ho hin lampia ana tin uva, submarine khat na hi ana tin uva, ana kapset peh u ahin. Hiche Navy exercise a jong hi thu kijah dan toh abah ahile US ho jong jao u ahin. Hitia chu US ho jong jaona nana a training bolkhom uva ahinla lampi kah a ana tin uva hiche tobanga long ho ana kapset ding jeng vang hi gal hanga jong akisim poi ti loi jong hi tampi um ahin. Hiche hi 2026 February sungse a chu Milan 2026 ti a hi India ten hitia chu exercise bolkhom ding ti a hi Iran Navy ho hi ana kou uva, Indian Ocean a hi training ana bolkhom, exercise ho hi ana bolkhom u ahin, ahinla hiche akichai jou nunga hi amaho inlanga akile nauva US ho hin submarine ti chu tui noiya um, tui noiya sot tahtah um thei hiche submarine ho khu mangcha a Iran ho long hung kitol pen chu tui noiya kona ana kapset u ahi ti ahin, hichea a crew member ho jong hi, hichea hi lim ho jong akitah in India hon ana limna ho jong aumin, hiche hi Eastern Navy Command a kona jong hi, Naval Command a kona jong hi thuphon kimu ahin. Hiche tobanga chu India te in jong ana lim uva, exercise abolkhom uva, akinungle langa hiche tobang tohset atohna chunga hi nasatah a mi khenkhat hin India ho jong hi demna sangtah abol u ahin. Janhi a jong chu ina seiuvin India in jong tua hi Pakistan toh kikah langa hi vanleng ho leng thei talou dinga khamna ana neitai ti ho jong chu ina sei u ahin. Tua jong hi Iran gamsunga hi US le Israel kitho a hi aphat changa attack hi chelha jinga, Iran in jong missile ho mangcha a hi Israel gam ho jong hi nasatah a attack abol ahin. Tuni video hung viral ho a jong chu Israel gamsunga jong hi nasatah a ana kapsetna ho jong chu akimu in, hitia chu US in hichea exercise bol a che ho ana kap jing pa vang hi mi tampin themmo US hi achan e ti chu ihet theina diu le Iran twikong ipi bol a Sri Lanka gamsung lang peh a hi hiche tobang tohset ahin toh jing thei ham ti chu mi ilungdon jeh uva chu ilungdon louna diuva iga sei u ahin, India gamsunga Milan 2026 Navy exercise abolnauva hi amaho jong participate bol a, akichai phatna hi inlanga ana kile uva ahile US hon twi chunga hi ambush ana bol uva hitia chu Navy ho hin submarine mangcha chu ana kapset peh u ahi ti chu ihet theina diuva neocha ihin hilchet u ahin. Tuhin NSCN hon press statement ahin bolna ho gave leu hen athu hi hin simda jeng u hite, atam lheh jengin amahon aseinauva hi Litan kiboina chungchang ho jong hi security force ho toh Kuki thingnoi ho kithokhom a open tah a in ahalsah u ahi ti ho jong hi asei uvin. Hiche keu chu hilouva, Kuki ho hi gamdanga kona hung nahiuvin. Hijeh chun ahithei ahile, hichea ana chengsa ho indigenous, Tangkhul ho, Milong ho ahin, ahilouva ahile, Meitei ho henga Kuki chaten separate administration nathum diuva ahijongle, keiho koma permission nakilah masat u angai ti hi Muivah kamchang hoa jong hi akimu e ti hi hichea kona hi mu ahin, ichenkhompi ho jong hin ichan ham khat a Kuki chate ahin mu neo nau le einoisena ho hi ahung kilang deudeu kit in, hijeh chun kanam mite ho step hi ilah thah u angai tai ti chu hettheina diuva iga phon u ahin, chule Kuki History and Identity Protection Committee kiti hichea General Secretary T Kamkhosei Haokip ahin, aban le langkhat langa General Secretary ma, hiche Kuki History Identity Protection Committee a kona hi ivetna hile chun, amahon aseinauva Lunkhothang Kipgen ahin, amahon ahin phonnauva hi ivetna hile Zeliangrong hon separate state athumnau, separate administration athumnau hi keihon jong katosot uve. Zeliangrong hon nabol thei mong u ahi, namu ding uva lom ahi, hiche ho hi Zeme kiti, aban le Lengmei, Rongmei kiti ho tribe ma dinga hi possible mama ti chu, ahithei mama ahin, hijeh chun ahithei ahile, hiche hi keihon jong katosot uve tina ho jong hi ZUF ho atosotna ho jong aseiuvin, ZUF ho jeh a tuletua ilamlhahna ho jong hi ichan ham khat na boi ahin, ahinla tunia hi amahon atosotna ho jong tampi ahin phongdoh uve ti chu mu ahin, alangkhat langa Zomi Council hon jong press statement ahin bolnau janhia ahin bol u ahitan, hiche Deputy CM ahungna a hi thu jat chom chom ahung sohdoh in, hiche ho jouse baseless ti chu ahung kondohna ima umlouva thu kimoh seisei ho hi keihon kapom pouve. Hiche Deputy CM pa akikouna hi ahile, ama hi sports langa lunglut ahin, hijeh chun Zomi Council hon Zomi Nam Ni state level hichea hi 78 lhinna a hi ana kikou ahi bouve tia jong hi hilchetna ahin bol uvin, ahinla ahunga hi ZCC ho hi akimupi uva, ZCC hon jong press statement phatetah a abol uva, hiche ho chu ihin phondoh u ahi bouvin, tunia hi amahon ipi langpang koh a asei u ham vang chu akihepon, hijongle hiche thusei ho hi ahung kondohna thil ima hechen louva thusei ahi bouve ti hi aseiuvin. Achaina langa asei kit pau hi ahile, Zomi hon iti jongle VIPP ho hi loi le pai hoitah a kinei ahin, hijeh chun Zomi gamkai sunga hi amaho kilem jing ding ahi ti ho a jong hi imelma ho hi loi le pai dana aseina ho, welcome abolna ho jong phondohna ahin bol uve ti chu mu ahi. Tuhin Kuki Inpi a kona PR kimu ho gasei kit leu hen. Ama, Kuki Inpi katin Hmar Inpui ho na. Hmar Inpui ho a kona press release hung kibol kitna chu ahile, tuletua hi igamsung hahsatna gentheina itoh uva, neh le chah hihen, sumdonna hihen, ahilouva ahile kivahna hi hahsa mama ahin, hijeh chun ahithei ahile tua hi government neilou ihiuvin, government a kona imacha supply jong kimu lou ahijeh chun, kanam mite ho ichennauva hi koiman don le kai abol theilou ding ahi ti jong hi Hmar Inpui hon jong phondohna ahin nei kit uve ti chu Tuithaphai region hon phondohna ahin nei uve ti chu ihet theina diuva iphon kit u ahin, tuhin KSO Saikul Block a kona gamsung mipi hetsahna ahin neina ho gave kit leu hen. Amahon aseinauva hi ahile, Kuki Student Saikul ho le KWU Saikul ahin, Defence Committee ahin, Saikul Hills Town Committee chule gamsunga organization teni toh kumbul meeting 6 January 2026 a kilolna ana kinei banga gamsunga agam nei hilou non-resident ho hi atoh athem nau ho hi KSO in avetsui dingin phatsahna akinei dungjuiyin KSO in phatetah a contractor hihen, insa hihen, ahilouleh gampam a kona neh le chah kihol a business hin bol ho hi phatetah a vetsui dingin amaho mopohna akipe e ti hi ahin phong uvin, hiche tobang hi tua hi kanam mite ho ahithei ahile imasang ding ikingaito uva, igamsung uva masanga Meitei ina chensah uva, tua hi igam u eichu ahitan, hijeh chun ahithei ahile tua jong hi hiche lai mun ho hi Kuki gam ahi itina jouse uva hi jat dang nam dang ho hi achen diuva hijongle gam hi ipeh lou diu, chule permanent tah a ichensah lou diu, koi tobang sum kolvei a hung ho, sum deiman a i-in mun, ilou mun ijoh jing ji pau hi avel a ibol talou diu, hiche tobang kilolna ho hi thil hoitah ahin, tua jong hi ikhahdoh phat u ahitan, Meitei ho le Tangkhul ho hin, keiho hi indigenous kahiuve, keiho hi loi phatah kahiuve, keiho hi achengkhom ngai, ka culture jong kibang ahi tin, itobanga sei u jongle tua hi Milong ho chenna mong mong a hi Meitei in in mun lou mun anei theilou ahin, Meitei in in mun lou mun anei theina hi Kuki chate gamsung bou ahin, ajeh chu Kuki chate hi lhep ibai uvin, sum le pai idei uvin, min igam ilou hi imi isa in cheng 10 a ijoh chu cheng 10 a choh gotna hijongle, hiche sanga chu Meitei hon 15 a kakichoh ding ahi ati ahile, Meitei lang joh kipe jing. Eiman ijohna cheng 10 sanga tamjo a min ihin peh phatna chu atamjo lang langa kiche a, isopi koi ham, ahilouleh amaho hi achang dinga lom ham, lom lou ham ti kive talouva, isum deiman uva, igam ho ina joh uva ahile, Meitei ho hin igamsung u ijat ham khat hi ahin toupha uva, tuchung hi Pathen in phatetah a khendanna ihin neipeh u ahitan, hijeh chun tunung tuban teng jongle igenthei thohna ho le hahsatna itohna ho, thi le man itohna ho hi avela alhun louna dinga, hiche tobang tohgon pa hi phatetah a saikul keu hitalouvin, Kuki chaten ichennau igamsunga hi Kuki tilou hi ichensah lou chu eiho dinga damtheina hijo ding ahi ti chu avela iga phon thei u hintin, kanam mite ho neokhat kaseibe nom chu hiche news ahitapon, thuphon jat chom chom ahilou ahile ilamkai hon mipi het dinga thuphon ahin bol ho le gamdang thusoh ho ihin sei ho chu hiche chan chu hintin, tuhin kanam mite henga kaseinom amasa a jong kana seitan, ahinla tua hi avel ijatna ding ham khat na gavel sei kit leu hen, Kuki ten SA iti imu diu ham na, imu theina diuva, separate administration imu theina diuva hi point li bou ibol uva hijongle nomtah imu thei u ahi. Separate kiti hi kikhendanna phatetah a kinei a, buffer zone phatetah a kisem ahitan, hichena a hi a point khatna hi veleu chun, KVV ahin nam sepai iti ho hi na, nam sepai ho hi khatna a um u ngai ahi. Tua jong hi muntina agamkai agamkai a VV inei soh kei uvin, KVV inei soh kei uvin, Kuki Village Volunteer inei soh kei u ahi. Ahinla agamkai agamkai a Kuki Village Volunteer kinei ho jong tuni chan geiya hi, gal ahung um a, agamkai khat ahung boi a hijongle kipangkhom thei dih lou chu. Khat lang Kangpokpi lang ahung boi ahile Lamka lang hon ipi nabol u ham, Moreh lang hon ipi nabol u ham, Chandel lang hon ipi nabol u ham. Ahilou ahile Lamka lang ahung boi ahile Kangpokpi lang hon ipi nabol u ham, Tengnoupal lang hon ipi nabol u ham, Chandel lang hon ipi nabol u ham. Na, kioimona chu kati, khat le khat ipankhom lou dan u chu. Hiche chu, hichu. Hijeh a chu amasanga pat a kana sei tan, eiho hin tu le tu a jong hi i oimo u hi nam sepai tia i het u Assam sao ho hi, group ijat ham khat na um uvin, aban le khatcha jong na kitoh pouve, na pangkhom thei pouve, na dingkhom thei pouve i ti uva i oimo u ahin, hiche i oimo jeh u le i sit jeh uva chu eihon VV i hin kisem uva, agamkai a VV i sem uva hijongle, tunia i oimo mo ho sanga kikhoh jo tabanga hi kimu hita chu. VV ho nasan gei jong khatlang khatlanga ki oimo to, kitoh theilou, khatna um ding mong mong, kigot tup theilouva i um pau hi i lhahsamna khat u ahin, nam khat, gam khat in gal ahin bol ahile, gal kiti a chu apoimo pen chu nam sepai poimo ahi. Na, thalkap thei kiti chu apoimo masapen ahin, lamkai chu alangkhat a um tale, lamkai bei a khosah ding tina chu ahi dih poi, hijongle gam khat in, jat khat in, nam khat in boina i hin toh a, gal sat ding akiti tengle, amasapen a poimo chu gal sat ding nam sepai poimo ahi. Hijeh chun tua jong hi akikhel naipoi ka nam mite ho. Ahung kikhel dih dih ahitan, hijeh chun pan i lah vah louva, VV ho hi khatna i um uva, command khat noiya i um louva ahile chun, samsao ho i ngan sese uva, samsao ho kitoh ding i ngan sese uva ahile chun, itih laiya jong i mu lou diu ahi. Hijeh chun, samsao ho, oimo ho sese tunia hi VV i hin kisem uva, i gam i nam huh dinga hung kipedoh ahiuvin, ahithei ahile, hiche ho se tulaiya hi tollai pau tia i het ho jouseu hi khatna i din khom phat u ahin, khatna i um khom phat u ahitan, training ho jong hi phatecha i bol phat u ahitan, gam khat in gam khat itobang condition ham ti jong hi i kihetto theina diuvin i kichopol u angaitan. Kangpokpi lang ho, Kangpokpi sehseh a din jong chu adih thei pon. Hitia chu i kihel diu, Kangpokpi lang lhang chu Moreh hon hepon ti i ti uva hijongle, hichea chu Kangpokpi ho lang toh i kimix uva, hitia chu mun tina hi rotation i che lou uva ahile chun, nangho lang ipi nabol ham, nangho lang ipi nabol ham ti pa hi um jing ding. Chule i buffer zone u jong hi i hin ngah jou lou diu ahi. Ajeh chu tu le tu a hi Meitei CM thah pan jong center force ahin, state force mangcha a hi ichan ham khat tumkeh theina dinga hi milham ho hi ahin lhep, ahin lhep ahin, aphat ahung lhun tengle ama hin ahin tum tei ding ahin, ahin tum tengle amasapen a poimo chu nam sepai tollai pau ho hi nahiuve ti chu amasapen a i gasei theiu hintin, anina a chu CSO ho khatna a um ngai ahi. Tunia jong hi eihon i gam i nam a dinga political lang hihen, ipi lang hijongle CSO khatna i um khom u angaitai tia KZC i hin phu tau chu. Na, KZC i hin phu uva, ahivanga chu CSO kiloikhomna dang ho chu kisumang dih lou. Athaneina chu kikoi jing nalai. Hijeh a chu KZC in thanei thei lou chu. Tunia Kuki Inpi bang chu, example a Kuki Inpi chu KZC branch tobanga um tahen lang, KZC noiya um soh kei tahen lang, KZC in thil khat asei chu branch jouse chun action la chet chet hen lang hile, tunia i gentheina ho hi hiche tobang i lhun lou diu chu. CSO khatna um khom angaitai tia KZC phu uva, ahivanga chu KZC chu ahina ding bang tah a function jou talou. Na, hi tua akisei pen chu ahile, hichea hi CSO khatna i um khom angai tia KZC i phu uva ahile, hiche KZC te toh hin tollai pau nam sepai ho jouse thakhat a adin khom ngai chu. Hiche achom chom a i din kit uva hijongle boi ding ahi. Nam sepai khatna ding khom ding, CSO in vai ahop ding, CSO in civil ho chu phatecha a control abol ding, gal langa defense lang chu ahi ahile, tollai pau hon mo akipoh ding. Hiche ho jouse chu KZC a kona order ijakai che ding. Hiche tengle chun i nam sunga government chu hung function ding hita chu. Hiche teng le chun central government hihen state government hing hijongle hiche hi announce nei bolpeh uvin, nei pompeh uvin, keiho jong hiche keiho government ahitai tia kapom u ahitan, nanghon jong nei pompeh uvin tia hi ithum phat u hita chu. Tua hi separate administration ithum vang uva hi, a channel mong mong chu ijot kha lou u hi chu. Na, a channel mong mong chu kilho kha lou ahi teng le, ithil thum pau jong hi, ichan igei uva, ichan a imachal u ham ti jong hi kihe thei lou hi chu. Athumna a chu ahile, Kuki gamsunga Meitei government umsah talou ding. Hiche Meitei government a function laise a chu tua kisei ho jouse chu imacha function thei lou ding chu. Tua jong hi pan ga kila go hen lang, khat le ni chu kihung kipedoh hen lang, igam inam a dinga na hung kitong hen lang hile, koite organization ham sanga chu hung kisan jo got teng le, melma langa hung pang ding, melma ho toh hung pang khom ding, eiho sunem dinga chu pan ahin lah pai kit diu chu. Tua jong hi ihet noi la, igam sung uva, igam inam johdoh ijat um tam, ikineppi lai lai ho, igam inam a dinga pangdet ding ham iti lai ho, ahilou le separate administration hin phong ho maman tuni a hi eijoh mang keu ta chu la. Hiche tobang chu ahin, hijeh chun tuni a hi CSO hihen, SoO hihen, nam sepai ipi chu hijongle, alui ho momo hi ikhel phat u ahitai. Amaho generation toh kitoh talou, amaho idea man pha talou ahi. Hijeh chun ahithei ahile, igamsung inamsung kikhel hen iti uva ahile, athah ho mong mong in vai ihop phat u ahitai ti hi athumna iga sei thei u ahin, alina a hi ahile, kin gon khat aum popo le, khat le khat kihoutoh ding. Na, khat le khat kihoutoh ngai chu, tu chunga ikioimo mo jing nau, Zomi, Kuki, Hmar tia ikioimo nau hi ipi jeh ham? Khat le khat ikihouto lou jeh u, khat le khat ikinopto lou jeh u, khat le khat kihoumin deh a inop ahile meeting ibol teng le, kinah thei ahi jongle kinah ding. Ahinla meeting hall chu idalhah teng le, angai ngai a i um u ngai. Hiche tobang mi khantouna dungjui a vai i hop thei lou pau hi boi um chu. Tua jong hi Parliament a khu ve leu chun, milen milal ho khu ahung tou khom a, MP hihen, MLA ho hihen, ahilou le minister jat chom chom ho khu Parliament a hung tou khom teng le achang le hung kisep tou va, achang le kinah va, a deidei a kisam jing u chu. Ahivanga Parliament ahin khel, ahin khokal uva, gate na kona hung pot teng le kichibai kit uva, hita chu ding khom kit jing u chu. Hiche tobang chu ihiu ngai chu tuni a hi. Eiho chu hiche chu hita louvin, meeting khat ahung kinei a, khat le khat ahung kilungnop mo ahile, apolanga jong kitarget to a, khat le khat kitha to ding ti bou chu ilunggel a um chu. Hiche i khantou louna khat u ahin, hijeh chun kin gon khat inei uva ahile, mun tina kihet to a, ibol jouseu, ithem jouseu hi, khatna, voice khatna che theina ding pa hi ingaito ngai ahi. Tuni a rally iche uva, Lamka seh seh rally ache a, Kangpokpi lang thipchetna aum a, Tengnoupal lang thipchetna aum ahile, imacha function thei lou chu. Thil khat akigon a, tohgon khat akinei a, igam inam a dinga hiche tobanga panlah ding ahite tile, Kuki kahi ti jousen ikhut idop uva, ipan ilah jing diu chu. Hiche tobang chu ihin bol teng ule tuni a, Kuki nom lou jouse jong, kingapna ding tah khat ahung um te ati teng ule chun, anop adauva hung lut diu chu. Ahivanga tuni a hi, mi ijol tho tho uva, Kuki ihiuve tia, ha sei a isei uva, akhat hon jong hena sasa a, ipi bola Kuki abel ngam lou ham ti ahile, kingapna tah ahi pouve. Hichea hi kingap henlang, hichea chu kium ta jongle, ipi ham, koi, kahin jou ding hinam, ahilou le hiche kaumna chu hung dih mong mong ding hinam ti doubt tampi um chu. Hijeh a hi Kuki chate ilhahsam u ahi. Tuni a jong hi jat dang nam dang ho, ei movement dalha a, NSA kidelpa, dalha a, jat dang nam dang delpa chu, ga support jong chu hung um talou di chu, hiche teng le chun na. Mi jouse joh chun eiho chu support ihin bol joh diu ahi. Ihat ding le hin iloi ipai ding jong tam ahi. Atekah nan mihausan loi le pai ahauvin, mivaichan loi le pai ahau poi ti khu ipi jeh ham tile, ahau jeh sum le pai anei jeh a chu, sum le pai nei mi ahi jeh a chu loi le pai ahau chu. Aloi apai in jong hichepa hi kikoppi hen lang, hichepa hi loi le pai in kisem le kingapna thei hiding ahi. Hichepa in eipanpi thei ding ahi ti ahet jeh a chu loi le pai tampi anei thei chu. Ahile mivaichapa chu ching hen lang, them hen lang, ipi bol thei jongle loi le pai ahau louna chu ipi jeh ham tile, kingapna tah ahipoi ti chu min ahet chu. Hiche tobang chu hichu. Tua inam sung jong hi eiho ikisuhat nauva, pan hoitah a ilah uva, keng khat na phatah a kitoh tah a idin thei uva ahile chun ei support ding hung dimset ding ahi. Tunia thilpha tampi eiseipeh nom jong um inte. Ahinla ipi bola asei ngam lou ham tile, hichete dinga hi thilpha kisei hen lang hile, injo le kei ihin gat jou hih u hen lang hile, amelma ho khut kinep bep ding, amelma ho khut nung kinep bep ding ahi ti hi min ahet chu. Hijeh a chu tunia hi Kuki chate lengvai tah a um ihiuvin, amasapen a eiho ikitoh u angai. Nam sepai khat na hung dinkhom ding, ahung hat teng le CSO pa chu phatah a ihin tosot uva ahile ama chu hin lamkai intin, hiche teng le chun gamsunga Meitei government hung kichai intin, Meitei government ahung kichai teng le ithil thum, ithil bol ho jouse phatah in kiheto leu hen, separate administration chu imasang uva anminsa kilui banga hung kilui ding, nomtah a ineh thei diu ahi ti chu achaina a iga sei thei u hintin, tuni Kuki News hin ve a hin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen. Kapa chapa, Kuki chapa.